be careful, get down. I will give it to you. Which one? You want that one? Yeah. And this one? Yes. Okay, thank you. Go. Baba, I found it. Okay, don't come down. Go. Okay. Don't fell down, okay? Go eat. I'm coming, okay? Malɛ mi gɔaa yɛn wärä diaal, malɛ mi di̱i̱t, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋän dee buɔ̱n run dee tɔ̱ɔ̱nduf, kä motivation and awareness. Muɔcɛ ŋä kɛ tham, that's my first word. Muɔcɛ ŋä kɛ tham, muɔcɛ ŋä kɛ tham. Kɛn diaal kɛ good news kä kɔn. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ kɛn diaal kɛ good news, muɔcɛ ŋä kɛ tham. Tanɛ kɛ news ti gɔw, ti bä lar yɛ. Cɛ ner yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ yɛ ner kä US, wia mi share jɛ. Cɛ yɛ ner kä US, kä Canada, kä Australia, kä South Sudan. Cɛ yɛ ner kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kam ni kɔn diaal cɛ yɛ ner thin. Cɛ ŋuanɛ cɛ kɛ ner dhɔr in cɔalɛ Europe, kä Europe kɛɛliw. Thilɛ dhɔr kɛɛl ma ben naŋ ni jɛ kä Europe, yɛn diaal kä Europe. Cɛ yɛ ner kɔ lät yɛn ɛ bum. Cɛ na diaal cɛ kɛ ner wäthni kɔn diaal kä Sudan, kä Libya, kä Cairo, kä Egypt, cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal. Wiakɛ mi share video dan, wiakɛ mi share video dan, share video, share video. Kɛ ɣöö tɛkɛ news ti tɔt ti bä lar. The first news ti kɔn bä lar cia runy ni jɛ naŋ bä ŋuan ya ben wi̱i̱ rɛw ti. The first news bä kɔ lar jɛ, tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä Jubɛ, panɛ jɛ, dee la na pan, but pan cɛ riil, cɛ bɛ raar kä rɛw kä cɛ ku riil, cɛ ci lär ci kɛ ŋuan. Mal mi di̱i̱t lɔŋ kɔaŋ thiaŋ, mal mi gɔaa lɔŋ kä US, mal mi gɔaa lam, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ lam, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Ma mi mual diaal, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Mani mal mi gɔaa, mal mi gɔaa lɔŋ. Tɛ dee ruac na pan kɛ jɛ, ɛn ka bɛ rɔ mɔ na pan jɛ ca kam ŋä, ram kɛl kä dämandan, kä Tennessee, cɛ ŋun, cɛ kam ŋä, cɛ ciötdɛ bi lar, lakin mi wɛ ŋä jiö lar ciötdɛ bɛ lar, kä ciö wun tɛ bi ben tɔ. Cɛ kam ŋä ram kɛl kä dämandan kä US, kä ca kam ŋä ji̱ piny, kä wun nɛ duɔɔr wɛɛnɛ mi kä Jubɛ. Tanɛ kɛ gatdan mɛ doctor mɛ lɛt kä Jubɛ, doctor mɛ lɛt kä Jubɛ. Doctor mɛ lɛt kä Jubɛ, ca cɔl ɛ ji̱ kumɛ, ɛn ɛ wä computer, walɛ mɛ cɛ ba cɛ lɛt cɛ lɛl ɛ wä run di ruac nɛ wän ta̱a̱ go̱r dɛ lial jɛ gɔaa dɛ lɛt, but computer cɛ tɛ ta̱a̱ mɛ yilɛ nyuɔn. Computer puɔ̱nydɛ ci nyuɔn ɛ lany computer cɛ gäärɔ kɛ lɛ bärɔ, gäärɔ kɛ lɛ bärɔ, ɛ ruacdɛ ba lɛ bä rial kɛn walɛ wä dhɔl wä ben. Ba lɛ bä ba walɛ bä guic kɔn diaal cäŋ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ nya tuɔɔc, mal mi gɔaa lɔŋ kä Egypt, mal mi gɔaa lɔŋ man thɔm, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa. Nya puɔc mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, nya puɔc mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Wow, Panan, Panan mal mi di̱i̱t, nya jɔa, Panan mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Thank you for thɔm, Panan mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Lul Jɔk mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Tanɛ kɛ dholan, mi dholan dhol nuɔrä, ca cɔl kä giadɛ, ko ni kɔ yan giadɛ ŋuan kɛ, ni te buɔt, ni kɔn te buɔt ŋuan kɛ, kä ni liw ŋuan kɛ kä giadɛ. Ni te kɔn ni noŋ kɛ rɛy lɔkä, ŋuan kɛ lɔŋ kä giadɛ ti tol, kɛ ti kɔn ti wienä kɛ ti go̱r kɛ wä. Ca dhol nuɔrä mɔ doctor ca cɔl kɛn, ca jiɔ bɛrɛ. Tɛkɛ wal, te ko tɛkɛ wal, doctor tɛkɛ wal. Ca jiɔ noni wal ɛ tɔ kɛ wä ba na bɛ mo ilac. Jɛn cɛ jiɛn, na ŋa wal naŋ kɛ giadɛ. Wal mɛ kɛ naŋ giadɛ mɔ, dhol mɔ, doctor kä luny jɔw ma tɛt ruac kɔnɛ. Doctor kä luny jɔw, la talpun ɛ cie ma, talpun ɛ wäk. Ca wä guil kɛ giadɛ thil kɛ jɛ. Ŋua ca naŋ thin kɛn jaŋ ɔ, ŋäc yɛn kɛn. So dhol mɔ cɛ bath ɛn tɛn pany rɛy nath, ca ŋäc yɛn wä jɛn tekä, kɛn wä ca wä yɛn kä Blue House, ɛn nɛnɛ ca jɛ ŋäc ɛn a. Nɛnɛ mɛ go̱o̱r wä bi na läthin, kɔn diaal, mɛ ti kɛ information, please, gɔr yɛŋä bɛ bɛ lar cie manä, bä kɛ jiɔ gat wun jathin, kä mɛ thil jiɔ information, please go na information ini kɔn tiakä Jubɛ, go̱o̱r information ni kɛ doctor mɔ, ca naŋ ni kɛ, mäni yɛn gat in deli kɔn yɛn lät yɛn kä kumɛ. Gat mɔ gatdun, doctor, cɛ bal, kä yɛn ni ciaŋ kɔn nhɔk ni kumɛ, lät ni kä kumɛ na kun puɔ̱ny ni kumɛ, kumɛ dan kɔn South Sudan ni, kä nak a doctor na gat kɔn. So gat ɛmɔ te ti pany ca ŋäc ɣöö te tekä kɛnɛ ɣöö ca nä. Please go̱o̱rä jɛ yɛn kɔn tiakä Jubɛ yɛn lät yɛn kä kumɛ cɛ kula lat dun te ti pany kɛ ɣöö yɛn ni ciaŋ gaŋ naath gaŋ nɛy naan na dɛn tuak ni kɛ ji̱ ka̱cä na dɛn tuak ni kɛ ji̱ macakɛl ni. Nyɛ mi cɔal ni Nyandɔw gua̱n macakɛl ni kɛ Luk ɛ gua̱n macakɛl ni. Man wä rɔ diaal ɛ gua̱n macakɛl ni. Ga̱a̱c Bol ɛ gua̱n macakɛl ni ruac kä social media ni ti jiɛ. Kɔn lar kɔn ni nam inan ci tuɔɔk. Dhol ɛmɔ te ti pany cɛ bath kuec kɛ gua̱dɛ. Jɛn mi cɛ jɔɔy kɛ mi ci ciem kɛ yɛn ciem anɛ mi cɛ jɔɔy. Gɔ̱a̱rɛ jɛ ŋä kɛ wun ɛnɛ bɛl a lat ni ciaŋ kä ba naŋ kä advocacy kä ja̱a̱n ɛ kä thurɛ dɛ kɛ ɣöö ba bɛ naŋ kä UN ɣöö ramɛ ca bath. Kä ramɛ thil kɛ jɛ kä lo̱k kä ba na la̱r gua̱dɛ ɛ kumɛ. So ɛnɔnɔ ɛ kɛl mi go̱r wun ɛnɛ bä kueŋ tëëdun ŋa̱c jɛ wäl bä tekɛ news nyin wanɛ walɛ mɛ ni walɛ mi wa wä gapä ba tekɛ news ya berɛ inä bä nyɔk ɛ lat te di ba cuɔyɛ diɛw jɛ. Cikɛ yua̱r ɛ ŋa̱rä piny lakin bä kɛ kä ba cuɔyɛ. Nɛ kɔn piny thɔk mi rɛy lɔkä wä kɛ gɔw. Cɛ bi lar yɛ. Bɛ lar ciötdɛ, bä ciötdɛ go̱o̱r, bɛ lar inɔ walɛ ciötdɛ. Bɛ lar ciötdɛ ja thi̱n, lakin cɛ jiötdɛ computer gua̱n an ya jäkä ŋä thi̱n, cɛ rɔɔdɛ gä. Cɛ rɔɔdɛ gä computer, ko bɛ kulɛ go̱o̱r walɛ kɛ new thing walɛ lar ni yɛ lär ko tɛk ram mi ci bath mi diktor, mi go̱o̱r ban go̱o̱r mi dhon warä. So kä Jubɛ. Bä ciötdɛ bɛ kam yɛn walɛ, go̱o̱rɛ wä yɛn ji̱ Jubɛ, bia jɛ go̱o̱rɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ, ɛ ram kɛl mi ci duundɛ tuɔɔk. Piny wänɛ mi ŋuanɛ wä kɛ gɔw. Ca bi jiöni yɛ na wä guäth ŋa̱diɛn ci na puɔt. Na kɛn putnä. Na kɛn putnä kä thi̱i̱ti nä kiɛn ja̱a̱ŋ. Ca bi la nä thi̱i̱ti mi putnä a thi̱n, but bi jiöni yɛ na kɛn putnä. Kɛ ɣöö nani ci tuɔɔk wä run kɛnɛ mëë thiaŋ. Cɛ lɔ Jubɛ cɛ jal, kä cɛ lɔ ja̱a̱n cɛ jal. Jɛn ɛ wänɛ ko thurual, thurual ɛ wamɛ woc kɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Wamɛ woc kɛ ticket ɛ. So bia news liŋ ba juɔc cɛ rim ca lat yɛ Nyandɔw wä mi na bia news liŋ ba juɔc nɛ ɛ cikɛ wänɛ ɛ ca wänɛ mɛnɛ käp, ɛ ca wänɛ mɛnɛ käp. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n kɛ ka̱a̱c nɛ kɛ diaal cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Yɛ la cuɔth nɛ diɔk nɛ ŋuan kɛ ba rɔw thur ba wä ca cuɔth guäth mɛnɛ. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n nɔnɔ. Cuɔrɛ la diɛɛr thi̱n. So min bä la̱r yɛ ɣöö na wä kɛ nhiam a te pa̱ny ko̱r wɛ nhiam cɛ wä jɔw. Ko̱r wɛ nhiam cɛ wä jɔw. Ko̱r wɛ nhiam cɛ wä jɔw. So jɛn dee la̱r yɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ. So cuɔrɛ diɛɛr kɛ mɔ ba la̱r kɛ nɔ. Ko̱r wɛ nhiam lɔ jun tɛth mi cɛ jiöŋ ɛn dɛŋ lɔ jun tɛth ŋa̱thɛ jɛ kä mi te mi jiɛ dee jiö jɛn ko̱r cɛ kɔn tiam. Lakin ko̱r kärɛ kɔn tiam. Yes, ko̱r cɛ dit. But kärɛ kɔn tiam. Ko̱r cɛ dit kä kärɛ kɔn tiam. Jɛn di lar yɛn ko̱r cɛ dit kä kärɛ kɔn tiam. So ŋuɛnɛ ka thi̱n tɛ gua̱th thi̱n network mi yiër ci gua̱th ni wä baŋ tɛk kɛn kɛ baŋ yɔr kɛn baŋ ju baŋ ba jɔw kɛn ka tɔaŋ ci nɛ cop guɛ kɔn ɛ wakɔ wä nhiam ni. Jon nuɔrɛ mal kɔ. Jon nuɔrɛ bɔm kɔ. Ai wä bibä. Kɛnɛ White Army, ai wä bibä, White Army jäl kɛ kɛɛl, ai wä bibä, White Army jäl kɛ kɛɛl. Muɔ̱yɛ kɛ tham, muɔ̱yɛ kɛ tham. A jɛn dee baba lar yɛ wu nɛy ti kɔn dɔŋ lɔc ran, dɔŋ lɔc ju cɛ lɔc ju niɔr kɛ wä nɔ nɛ dɔŋ, mi ka̱c ji̱ la ni dial, yes, cɛ kɔn dial mi a wä gu cieŋ ni tɛ cieŋ kɔn ni ŋuan ti a wä ŋa̱cni jɛ wä ko̱r ko̱r. Ko̱r ko̱r. Thil ram bi bɛ wee ni jɛn. Kä thil ram ben ni jɛn kɛ bi bɛ pa̱r jɛn. Kä bi bɛ luk kä bi te lul. No. Ŋa̱cni jɛ ko̱r ko̱r go̱n ni wä banɛ gɔw. Gaat kɔn ca kuth nhiam kɛn bi wä te ko̱r. Bɛ te ni di bi tɔɔy. Ŋa̱cni jɛ bi kuoth yiëëkiɛn ja bi tɔɔy kɛ mal pua̱ny. Kä bɛ tekɛ nɛy ti te buɔt bi kuoth jak bi buɔtkiɛn bikɛ puɔl ko̱r ko̱r. Kɔn ci ruac ni kɔl amɔŋ a ko̱r ni ti na thi̱n. So ji̱n mi wi̱cɛ wä liŋ wä nɛnɛ tɛɛk a dhol ciëndun mi ca bär kɛ ti ŋäcni jɛ wä tɛɛk ko̱r. Thilɛ dädiɛn a lɔc ci la jiɛth ɛ wut ko̱r. Kä ma gatdä cäŋ nɛ gatdä ŋän dɛɛk mi wa bär a pɔl a rac mi wa nä ben a jiɔn nɛ tɛth lɔc ko̱ ca näk kɛ wut ca näk kɛ wä gaŋ a dhɔriɛn. Bi rɔ tɛth ko̱ ca näk ko̱ gaŋ a ni cieŋ. So cuɔr a lɔc jun ci la pɛn. But wä na wä nhiam. As long ko̱r mi wi̱i̱ win kä jiäk mäc kä jiäk dee jɛn ko̱r nɔ. Ko̱r mi jiäk mäc kä jiäk dee kä juuc gua̱n tɛ̈r a jɛn ko̱r nɔ. So kɛnɛ bɛ ben information ni, ko cɛ ruac te pa̱ny kɛnɛ bɛ ben ni walɛ kɛ cäŋ däär walɛ la bɛ ready tɛ ti ŋuan ti bɛ nyuɔl lär yɛ. Gua̱th ti kɔn ni, gua̱th ti kɔn ni ti wä nhiam wä na nhiam bɛ nyuɔl wä na nhiam. Thil ram wä jɔw. Thil ram wä jɔw kä kɔn wä na nhiam. But cɛ bi jiö te guäth mɛ te guäth mɛ no bɛ jiö ni yɛ na put kɛ na put kɛ te di pa̱ny. Ɛn Jubɛ te pa̱ny bɛ thiaŋ. Ɛn Jubɛ ni ruac jɛ yɛ mɛ bɛ thiaŋ kɛ na put kɛ na. Put kɛ na ko ca käth ca kuany ɛ gaat. Jɛn bab lar yɛn ɔ käth ca kuany ɛ ŋuɛnɛ. Käth ca kuany. Yes, ko̱r jathin. Ba yɛ bä mɛr kɛ thur nɛ kɛn kɔn ɛ nyɛ jɛn media. Ba yɛ mɛr kɔn ca ŋän cɛ lɛ mɛ noŋ thur ɛ kɔn ɛ guäth mɛnɛ cakɔ mɛnɛ käp ɛ ŋä ruac guäth no. La jun ni yɛ ko̱r cɛ wee wä nhiam. Lakin kɛn ba rɔ thu thar jiath ɔ kɛ wä bi lɔ jun kulɛ jiɛ bia lɔ jun kulɛ ŋap yɛn ji̱ raar kä bi lɔ ina ŋap kä bi lɔ ji̱ cie ŋap. Ɛ kɔn ca cup thar jiath ɛmɛnɛ, ɛ kɔn takɔ nɛ rɛy dhɔar ɛmɛnɛ, ɛ kɔn ɛ kä muɔtɔt, ɛ kɔn ɛ kä waat, ɛ kɔn ɛ kä yir wuror, ɛ ka ilɔɔr ɛ kɛn diaal. Gua̱a̱th mi tɔt mi cikɛ nyuur thi̱n nɛ jɔw wuror kɛ gua̱a̱th yɛn mi cikɛ nyuur thi̱n bikɛ nyuur thi̱n bi wee cak gua̱a̱th ɛmɛnɛ käp. Cak dhɔr kɛɛliw käp. Thaban ɛ propaganda kumɛ ŋa̱cnɛ kumɛ. Cäŋ ni tanɛ kä Sudan mëëdan mëë yio̱k ji̱ dɔaar bä wala ɛ mutamarridin ɛ ca kä juuc ɛ ca kä juɔc ni guäth mëënɛ te pany kɛn ɛ Congo thilɛ kɛ ŋuɔ̱nɛ thɔɔk thilɛ cinɛ jäl dhɔr bä kɛɛliw thilɛ kɛ run bal in yak nyɔn ɛ ayo tɔɔk kɛ cin ɛ ŋuɔ ayo ca ŋuɔ kon ɛ bip ɛ wi̱i̱ ayo shahid ɛ shahid. Ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛ lɛr kɛ yal ɛ naath ɛ kɛn. A propaganda duŋ kumɛ. But ji̱ dɔaar ca propaganda lat kɛ la kɛ ni thuɔ. Mɛ cɛ tɛmi kɔn tiam. Ba wä cɛ kɔn tiam go̱n a pal kɛ go̱n a ba rɔ luä. Lakin mɛ kärɛ kɔn tiam banɛ wä kärɛ kɔn tiam. Jɛn kärɛ kɔn tiam ko̱r. Jɛn ba la̱r yɛn ko̱r kärɛ kɔn tiam. Ko̱r canɛ kɛ tiam. Yes, ko̱r tɛ buɔt. Jɛn la yɛn ciaŋ duɔlɛ yio̱w. Duɔlɛ gɛ rɛy ni ko̱r tɛ kɛ buɔt. Ko̱r tɛkɛ buɔt cɛ ko̱r mi ruac ina lɔrä. Tɛ ni tia yur ni ŋa̱c kɛ yur na kä South Dakota kä Minnesota kä Iowa ni kɛ yur na. Cɛ wä na diaal dee ko yuɔr kɛ duɔp ta diaal la ni kɛ na yur kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ni ti ŋuan män ti ŋuan cikɛ nin kä wul ti cikɛ nin yur na män ŋuan yur na ŋa̱c kɛ jɛ. Lakin de wä ni yɛ refa ni jɛ ɛn 20 kun kä la pɛn kɛ ni ciaŋ every week. Ala pɛn 20 ku bikɛ ja. A jiɛn dee lar yɛ nɔnɔ. A kɛɛl kä nyin ko̱r kɔn te kɔn raar wun mɛ. Min dee nyɔk kɛ lɛr yɛ. Ɛ jɛ cɛ jɛ la duŋ diktor, cɛ la duŋ ko̱r rɛy lɔkä. Tɛ tɔk kiɛ bar nyɔk päl. Tɛ tɔk kiɛ bar nyɔk päl. Pal ni di mat kɛ rɔ̱diɛn cia nɛn kä social media ti la jɔk rɔ. Ta wä lɔc nuɔrɛ wä käny. Bi ra luc ni jɔk gua̱a̱ jɔk wä thi̱n. A thi̱n nɔnɔ ca la ni kɛ. Ca la ni kɛ cär mi cɛ juɔ Makal kuɔn mi cɛ lar cäŋ la nɛn jɛ Makal. A pal kɛ jɛ kɛ tɛɛrɛ inan ni ŋa̱c kɛ mi lar kɛ. Ko jɛn bä ŋäc mi lɛrɛ ɛ Makal kuɔn. Cuɔrɛ but nɛnɛ Makal kuɔn. Ɛ kɛ dɔŋ ɛ jɛn nɛnɛ ɛ bɛ kɔn duay mac mi wäni kä. Jɛ lar yiɛ gɔaa gaat nuɔ̱t ti kɔn tekɛ fɔrɔ la ŋa̱c kɛ mi lɛr kɛ kɛn. Ja̱ŋ rul wä jɔ bi la ja̱ŋ ni kɛl kɛl. Ja̱ŋ ni kɔn dee kɛ ti bee kɛ kɛl. Bi luny ja̱ŋ ni kɛl kɛl jɔ mɛ tɛ̈t ti kɔn tekɛ kɛl luny tɛ̈t kɛl kɛl jɔ. Mɛ nɛnɛ ma bo̱o̱r ci lɔ jiɛn ku pay käny. So jiɛn dee lar yiɛ nɔ lɔc nuɔrɛ cɛ käny nuɔrɛ tɛ̈t mɛ jɛlɛ kɛl. Duɔ̱ɔ̱n te di mɛ jälɛ kɛɛl. Thok mi gɔaa mi ko̱k lar ji̱ mɛ mi cɛ tëë mi run kɛnɛ muɔlä mi wi̱i̱ ni ben bi lɔc wi̱i̱ tɛɛth. Run kɛnɛ muɔlä mi wi̱i̱ kɔ bä raan ni mɔ tëë gua̱a̱ mi tekɛ cabakɛ mi wi̱i̱ kɛnɛ lɔc wi̱i̱ bɛ tɛɛth. Bi wee thuɔ̱k piny la lar dɛŋ a gua̱a̱dɛ ko̱ŋ ɛn ca go̱n a bä mislead, ca go̱n a bä jiö te ŋuudi a bä rɔ bä jakä wun ɛnɛ gal ɛ wu ba wee nɔnɔ lat ni yɛ mi bia jiö run. Ruacdɛ kɛɛliw ŋän dɛŋ ma cɛ kuɛn ko̱ŋ ɛn ŋän wut ta̱a̱ gaat cɛ dap. Ta̱a̱ gaat cɛ dee bɛ ben bapɛ lat nɛ ka̱a̱c rɔ ti bi riɛm gat na bi wä gan kä no̱o̱k ca go̱o̱r bapɛ jiöni yiëë ko̱r cɛ nyieny ɛ puc. Bat canɛ kɛ joc. Kä ko̱r tɛkɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ puc kä ko̱r tɛkɛ ni diit tɔ̱ ɛ puc ɛ ko̱r nɔnɔ. Kɛ ko̱r ca no̱ŋ ŋa̱r ca no̱ŋ dee dal bi na mɛr kɛ jɛ kä te na ko̱r no̱o̱k. Ko̱r la ba̱ny rɔ mi a tuɔk ko̱r bia la ba̱ny yɛn raan bɛ tɛ buɔy waŋ ni pi̱m ya ji̱th pi̱m bi biɛ juɔ̱ny raan ca lɛ kac ca yat ɛ kac ca ŋu lɛ ko̱r. Ko̱r cɛ mɔŋ kä ko̱r cɛ ŋa̱r. Ko̱r ɛ ko̱r. Cɛ dee mɛr mɛr kɛ jɛ yɛn män kɛ wunä bɛ mɛr ɛ wala yaki ɛ ko̱r ɛ mɛn ɛ nɛ cɛ ko̱r ɛ canɛ ɛ cɛ mɛ nɔnɔ bɛ jiɔ ko̱r ɛ ko̱r. Ci wun tɔ̱ɔ̱c thi̱n kä ci män tɔ̱ɔ̱c thi̱n kä ci gaat tɔ̱ɔ̱c thi̱n ɛ ko̱r. Ko ko̱r an nyieny ni kɔn gua̱tɛr. So jɛn dee la̱r yɛn ta̱n ɛ ko̱r. So a raan ci bä mɛ bi wiɛn a ji̱ mi wi̱i̱ liŋ a ci gat dämuɔ tɛth kɛ ci dämuɔ tɛth kɛ ci gat dämuɔ tɛth bi wiɛn a ji̱ dɔw cɛn jɛn. Ci gua̱a̱ wi̱i̱ kä yɛ thuɔk kä kɔn gua̱a̱ la wi̱i̱ kɔn kɛ 2013 yɛ thuɔk. Nɛ ŋä dɛ ci mɛr kä dɛ mɛr pɛn nɛ. Cäŋ wa no̱ŋ ɛn nɛ gat tɔ̱ aŋa̱c jɛ ci nɛ di kul tɔ̱ɔ̱c thi̱n nɛ mëë tuɔk jɛ ko̱r mi nɛ 2013 gat tɔ̱ aŋa̱c nɛ di kul tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Nɛ gat dee dämaarä pa ci nɛ di kul tɔ̱ɔ̱c thi̱n gat dämaarä ci nɛ di kul tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Cɛ nyɛ la bap kuɛn ni jɛ. Ko̱ ŋa̱c jɛ wur mi tɛth ko̱r. Cɛ nɛ ba̱ny gaat kɛ kɛr na ba̱ny gaat ba kuɛn ciek ŋäcnɛ yɛ nɔnɔ. Nɛ kɔn cien tɔ̱ ŋäcnɛ yɛ ɣöö ni nɛ cäŋ kɛl mi wä wä gɔaa ba kuɛn män. Gat diaal kɔn mi kɛ ran kuɛn kä ma ram mi ci kuɛn ba gaat kɛ guic. Ba ŋa̱c ti di gaat ŋuudan tɛth ko̱r ɛmɛnɛ. Ba gaat kɛ ba guic. The same thing nɔ kä Lɔw. The same thing nɔ kä ji̱ Bintiɛw. The same thing nɔ kä kɔn. Ma la kuɛn kɛ ran ciek kä ba kuɛn ciek kä bɛ tɛth gaat. Tɔ̱ ti ci na wä thi̱n. Dee jiɔni yɛ ko̱r ɛ thuɔɔk puc ci na nyieny pan kɛ ko̱r mi gɔaa kä ca kɛ joc. Bum ni result. Mi la wi̱i̱ nyuur kɛ imtian, mi la wi̱i̱ nyuur kɛ imtian ji̱ ra la wi̱i̱ nyuur kɛ test. La bum ni result, ci bum ni wä ci nyuur kɛ test. Ci bum ni wä ci nyuur kɛ test, bum ni wä result ɛ mi ci lɛl ɛ luŋ wä ci pass. Kɛ ci fail. Ɛ jɛ result. Fail ni jɛn in jiɛk ni jɛn. Ko ci kulɛ nyuur, kä ci fail. Kulɛ ŋuan wä ki ma kiri nyuur. Kulɛ ŋuan ma kiri nyuur. Ko mi ci wä nyuur kɛ imtian kä ci fail, ci fail. Lakin mi nyuur kɛ imtian. A cäk yi nyuurä kä ci path, ci path. Bum ni ɣöö ko̱r mi canɛ path thi̱n, mi canɛ win, canɛ juɔc jɛ number one la bɛ result. Bum ni result. A English, the result is the most important. You can say anything, you can do anything, but the result. The result kä duɔ̱ɔ̱r jɛ la bum ni jɛn. Ci bum ni ɣöö ca wi̱ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk, yes, cɛ tuɔɔk ca ŋa̱c, lakin result. Result kä kɔn bɛ kɔn a bä kui̱di jiɔ ni yiëë canɛ win. Result canɛ wä nhiam. Result gua̱th ti na nyieen thi̱n pan jakä ka̱p. Result gua̱n tɛ̈rɛ a mec kɛ käp. Result gua̱n tɛ̈rɛ a joc. Jɔkɛ ti kɛn kɔn go̱o̱r ɣöö bi liŋ ni ciaŋ kä ŋä, bi la liŋ kä ŋä. Kä mi ka̱n path bɛ jɔc, cɛ kɔn juɔc jɔw, te mi tɔt mi ci lɛ tuɔɔk, muay jɔr bia ŋa̱c wä ni ko̱r cɛ kɔn lɛ a jɔw kä tɔt, bɛ jɔc ko̱r mi cɛ kɔn lɛ a jɔw kä tɔt, da mi lɛ jɛn ko̱r cɛ kɔn lɛ a jɔw. Bɛ jɔc ko̱r, cɛ tekɛ loss, yes, tekɛ loss, a jɛn ko̱r. But natija dɛ, result, bum ni jɛn. Jiɛk ni mi cia fail, jɛn bi na kulu canɛ fail, jɛ la jiɛk. Lakin mi jiɔ na canɛ pass, a result, puc tɛth, a leth mi di̱i̱t puc, but canɛ pass. Canɛ pass. Ya, Elian, buk jiök. Jäni ŋä kä mi go̱o̱ri wä tɛkɛ du bi ja jäni ŋä kä message kɛ guan ti thin. Jäni ŋä kä messenger, wër kä messenger bi ɣɔrɔ kä gat tɔaŋ ŋä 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 ŋä. Go̱o̱rä mi thil ji̱ information kä bi ŋä jiök gat tɔaŋ ɛn information ku thil kɛ ŋä ta dhɔrɔ mɛnɛ. Ti kä Canada, ti kä US, ti kä Australia, ti kä Europe, bi ŋä jiön ɛ gua yio̱kä thi gua yɛ jään kɛ, yio̱kä kɛ tin, jään ŋä kɛ messenger, gɔr ŋä kɛ messenger. Kɛ bäny ni ŋä jɔw kɛ messenger. And then bɛ liŋ ŋä jɔw, and then bi jɛ kɛ gua nan ko ɛn gua tɛ kɛ gua nan go̱n ID, tɛ gua nan go̱n wä ni dee kɛ jakɛ cash app, ko kɛ go̱o̱l ɛn guath. Kä Canada go̱r ni ID, kɛn ciöt kɛɛliw. Bikɛ jakɛ dap ciɛl kɛ bikɛ jakɛ amal kɛ bikɛ jakɛ guay jään kɛ mɔ. Wänɛ mɛ kä US, the same thing, yuɔth kɛ dɛn guay da̱rä tɛkɛ Walmart tɛkɛ cash app. Guay ci go̱r bi jään kɛ mɔ bi ŋä jiök gat tɔaŋ jään kɛ information ni ku bɛ jakɛ nɛ cɛ thuɔ. Ba jakɛ ji̱, bi nyin kuɔ ja, ba bɛ mat run mɛ ba kɛ alɛnu, ba kɛ gɔ̱a̱r piny, ba kɛ lar wä ci ŋa cɛ jak. Ɛ jɛ nɔ. Ɛ jɛ nan ben ŋä ra ba lar yi wä yɛn. Ko̱r bum ni result. Ŋä luɔcɛ kä news, ko̱r bum ni result. Ci bum ni ɣöö ci na nyieny, yes, ci na nyieny, ci na tɛth, ci na bum ni result. Ciɛ kɔn mëë dan ni tɛ̈r ni ko̱r, ni kɛ eight, ni kɛ 50, ni kɛ 50, ni kɛ 55, mi tuɔk ko̱r kac dɔɔr. Result ɛ jɛn ɛ ca bɛɛr bɛ kath nhial. Go̱n na ni result. Cɛ nɛ di kul na kam mɔ. Cɛ kɛ thuu na nyuɔn bac ni, cɛ kɛ thuu na kär bi ni, cɛ kɛ thuu na wur mi cɔal ŋa, cɛ kɛ thuu, cɛ na dial thuu. Cɛ nuɔr, tɛ di liw ni kɛn bɛ kɛ jɔanɛ. Cɛ kɛ thuu mɛ na gal wa dɛŋ ni. Kä luaak dɛŋ kä raŋ ni cɛ kä thuk cikɛ wä cikɛ thil. Kä tuɔɔc jɛ ni mëëdan ni kakä ni tha̱a̱ŋ kiɛ nɔ̱ŋ kɛ ŋuɛ̈tni. So cɛ kä thuk ni di̱t cɛ kä thuk. Gɔr dɛn kɔaŋ cikɛ wä cikɛ tɔɔy, ŋa̱c cikɛ tɔɔy cɛ na thuk cuɔ kulɛ bum ni result. Result mëë canɛ bɛ bot mëë can dhɔran jɛ jɛ result. Mëë canɛ bot mëë canɛ South Sudan ca kam raar jɛ result. From 1955 to 2011. Result, bum ni result. Ci bum ni wun nɛ, ci ŋa tɔy, ci ŋa tɔy, ci ŋa tɔy, ci ŋa tɔy. Bɛ tɔy ram. Dee liw bä, a cäŋ thilɛ nɛ ti kɔn tɛ nɛ ti kä wä dɔɔr kä cikɛ liw. Tɛ nɛ ti nɛ mac dɔɔr ka̱c duec kɛn kä cikɛ liw. Tɛ nɛ ti bi te ni kɛn Jubɛ kä bikɛ liw ni kɛn Jubɛ kä kɛ wä dɔɔr kɛ ŋuanɛ kɛɛl kä bikɛ liw. Ŋot bikɛ liw ni kɛn ya ci liw kɛ ŋuanɛ. There is no way mɛ bi wee ci bi liw. Kä there is no way mɛ bi wee nɛ ŋa mɛ lia̱a̱ mɛ gɔaa lia̱a̱ mɛ jiɛkɛ. No, lia̱a̱ kɛl. Lakin lia̱a̱ mi li̱w kɛ duŋ wec, jɛ la mɔ ji̱ remember na. Lia̱a̱ mi li̱w kɛ adäf. Mi ci adäf, mi ci wä lɛl. A jɛ lia̱a̱ la mɔ kɛ ji̱ remember na, mi la ŋa̱th kɛ ji̱ na gada, cɛ wä li̱w kɛ adäf. Cɛ wä li̱w kɛ gaŋ dhɔaar, cɛ wä li̱w kɛ wä gaŋ dɔŋ. Gatdä mëë li̱w bi lɔc par, gatdä mëë li̱w ko cɛ dɔŋ wä gaŋ, kɔn dɔŋ ti mi thilɛ gatdä nan ca kɔn dee di diɛn li̱w. So cɛ gɔŋ, cɛ dɔŋ kɔn, cɛ kɛ wä gaŋ. Cɛ di̱t kɔn, cɛ kɛ wä gaŋ. Cɛ nyier, cɛ kɛ wä gaŋ ko dee kɛ rep. Nyɛ lɔkä te dee bi rep, nyɛ par ŋak te dee bi rep, nyɛ bin tiɛw te dee wä rep, nyɛ ni, nyɛ ji̱ käny te dee wä rep. Ci dholi ji̱ käny cikɛ cuɔ̱ŋ. Ci gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛ cuɔ̱ŋ ɛ cik. Cɛ nyuɔ̱thkɛ. Ci wur in cua lä tɔ̱ɔ̱r gilɛ, cɛ cuɔ̱ŋ ɛ tik. Cɛ nyuɔ̱thkɛ. Cɛ wä cuɔ̱ŋ tik, cɛ nyuɔ̱thkɛ. Cɛ rɛ mi ca wä ca wal ga ca bo̱o̱t tɛɛr ram mi cɛ jiäŋ bäkɛ lan walɛ news tɔkɛ cäŋ däär walɛ gɔ̱a̱rä kɛ news. Ni walɛ kɛ cäŋ däär mi wa thuɔ̱n kɛ news ti bä ti ti wä report kɛ cɛ kɛ wä dee lät ni walɛ bä ti ti wä nyɔk report ti kɔn ti guɛy cɛ ka report ti pa̱ny ti ca wä jiɛ. Nyɔak kɛ jiäŋ bäkɛ wä report. Bum ni result ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn ko̱r. Ɛna ci la guɛc kɛn wä däk ku tuɔt dee result jiɛn walɛ no. Kɔn ta̱a̱ la te kɔn wal lam nɛ patient, kɔn ta̱a̱ la te kɔn wal go̱n rɛ dhɔl walɛ mɛ. Ci na ku nyi rɛ pa̱ny go̱n dee nɛ käp te pa̱ny. Dee na wä Jubɛ nɛ walɛ. Dee na wä Jubɛ rut no cɛ jɛn. Bum ni wä duɔ̱ɔ̱r ba lɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ gɔaa kä bi na kä bi cop guäth wi̱i̱ thi̱n. Ɛ cäŋ wee cop ɛ yör nyaka taŋ la dhi bi cop guäth wi̱i̱ thi̱n. Cɛ mi tuɔɔk kɛ jɛ revolution mi tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ 55, 1955. Ni tha̱a̱ŋ kɔn nɔ ka dieth, 1955. Mi tuɔɔk kɛ jɛ jɛ. Kä ri dhɔl bɛ ben ni kɛ 2011. Bä ri dhɔl kulɛ ben kɛ jɛ. Jɛn the same thing kä kɔn. Ɛn na ca kun ɣöö, ɛ kä mɛ cikɛ pa̱a̱k kä kɛ ni cop kä Jubɛ, ɛ kä mɛ kä kɛ ni cop Bor, ɛ kä bikɛ cop Bor nɛy nɔn cop pɛl. Kɛnɛ läätdä dɛn duɔ̱ɔ̱p Bor ba clean. Go̱rɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p Bor that ba clean. Kɔn duɔ̱ɔ̱p wekɛ ji̱ mä ciɛ clean. Ma ci dee ja̱l ɛ gɔaa bɛ yɛth ɛ kuiy. Duɔ̱ɔ̱p la gɔaa ni ɣöö biɛ clean. Bi kulɛ wä duɔ̱ɔ̱p ɛ clean. Ɛn na ci la pɛth ni kɛn kä mɛ ka̱a̱m ɛ lɛl ni mɛ kä mɛ ca na kunä kä mɛ ca na ku lɛl ni guäth mɛn ɛmɛ. No, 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 no. Cɛ jɛn. Cu pɛl. Ko̱r ci na pɛl kɛ ri dhɔlɛ. Ko̱r mi läri wun nɛ bi naath bikɛ te ci pɛl kɛ ri dhɔlɛ. Pär mi ti wal di ma walɛ mɛ wal di ba igɔr wal diktor mi ti kɛ juey mɛ igɔr wal diktor. Ci di wä käm ni kɛn wal bikɛ yuɔr thok ni kɛn yal kɛ wä bi juey kulɛ wä nɔ. Ba ijuey ma wäl kɛl walɛ mɛ. Ma wäl kɛl mi wal yal mi ma suicide nɔ. Dɔŋ ci ji̱ dee wä gɔaa ba ijuey ma wäl kɛl waŋ mɛ ma thɛ. Nyin da̱rä wä ti math kɛ math nyin da̱rä wä thi̱n kɛ wä kɛ thiaŋ kɛ run wä kɛ thiaŋ män wä ci kɛ math män wä ci kɛ ro̱ŋ puɔ̱nydu män wä ca juec juec kɛn. Kuɔ̱ny juec yɛr tɔ̱w tɛ gɔŋni ɛn juec tɛ gɔŋni cɛ rɔ tɔ̱w. Ba kulɛ juec jɛn wäl ɛmɔ. Wäl ci math ni jɛ bi math ni jɛ bi math ni jɛ math ni jɛ kalɛ bi puɔ̱nydɛ päär nɔ. A jɛn ta̱a̱ system. A jɛn ta̱a̱ jal, a jɛn ta̱a̱ wäkä. Päär mɛ mi bi ri jäli la jɔr rɔ du jiɛn bi ka̱a̱th kulɛ kuany. Ci la ji̱ nyi pur rɔ riŋ cɛ dee tuɔɔk. Gɔaa ni ɣöö kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö anything tɛkɛ result kɛ ɣöö lät ti jɛ ci cuc thi̱n kä ci rɔ kä mual thi̱n wi̱i̱ kɛ wä nhiam. Bi result ɛ bi kulɛ jɛ. Bi result ɛmɛ gɔaa bi kulɛ jɛ. Kɔ bi liɛc gä känɛ, bi liɛc gä känɛ, bi nhiam dhilɛ guic bi wi̱c lɛ wa nhial. Ɛnɔ, bi kulɛ guic ɣöö ti wuni. Kä wen ŋa̱t yɛn ɛ wi̱i̱ thi̱n ɔ. Ɛna ci pɛl. Ɛna ci pɛl kɛ result kuran ɛmɛ kɛ jaŋ ɛmɛ. Bɛ kɔn naŋ time. Cäŋ bɛ kɔn naŋ naan duet yiëë bɛ kɛ bɛ naŋ ba kɛ ba bɛ jiɛ gan gan kɔn. Banɛ lazim kur banɛ jɛ thu. Kur jaŋ ɛmɛ banɛ jɛ thu. Kur jaŋ ɛmɛ banɛ jɛ thu network dee gɔaa. Dɔŋ jiɛk network du Android dɔŋ network du network dee gɔaa. So kur ɛmɛ cɛ kur bi ta 1 week. Cɛ kur ta cɛ la bu na wuluny na. Wala wuni ne cɛ kɛ dee. Wala ne ti minu. Ɛ ruac lɔra. Wala nuer dee. Wala cɛ kɛ thɛn dee. Wala be ti minu. Ɛ ruac lɔra dan tekɛ. Thilɛ ko̱r la tu cieŋ kɛl. Mi cɛ la bia nyier ran cɛ thuk cieŋ kɛl. Ko̱r jäŋ ɛmɛ ɛ ko̱r mi cɛ rial kɛ ja̱ŋ ɛ wä bɛ nuɔrä ti kɔn lap lubath ni wä ti kɔn bɛ kɛ la kueŋ ɛ lubath ni bɛ ni bɛ rɔ kulɛ gaŋ kɛ jɛ ba kulɛ ka gaŋ nian kɛ lubath ni ti kɔn ko̱r nian jäŋ ɛ gaŋ kɛ lubath ni wä ti kɔn. Lubath ni wä ti kɔn. Ca rɔ jiɛ kɛ lubath ni ɛ kɛn kɔn gaŋ kɛ nian jäŋ ɛ wä ca nian jäŋ ɛ ca kɛ bi nɛn. Bɛ dhɛ ran wä gaŋ ni nhian guan kɛ nhian guan lendɛ wä ra gaŋ ni nhian jäŋ ɛ ca ɛ jiɛk ɛ wä dee nhian jäŋ ɛ nɛn. Thar jäŋ ɛ ca dee nɛn. Ɛ thär nuɔr kul te lɔrä di wä gaŋ ni thar jäŋ ɛ. Lo̱w wä bi guur bi ɛ gaŋ lo̱w bi muɔɔr gaŋ. Di wä gaŋ ni thar jäŋ ɛ man jäŋ ɛ ay man jäŋ ɛ ba thar ɛ ji̱ nɛn. Ay man ciöl man kuɔl man kuɔl ma nyaŋ man ma kuɛ lueth ca thar ɛ dee nɛn. Kuɔ man ma kuɛ lueth ɛ man wur mi cual ɛ ŋa ca thar ɛ dee nɛn. Ɛ kɛn kɔn diɛn ɛ käp ni kɛ. Cikɛ gɔw. Wanɛ wä jaŋ ba thurual ba woc ni kɔn yar jakä thurual jäŋ ba yɛ woc ba yɛ yuɔr piny ni. Biɛn thar jäŋ bɛ jɔɔy. Ma ni marä bi ni kɛ gaŋ. Marä bi ni kɛ gaŋ. Kä guarä bi ni kɛ gaŋ. Kä ma nɛni bi ni kɛ gaŋ. Kä nyɛ nɛni bi ni kɛ gaŋ. Cia thär kiɛn bi guic bi ni kɛ gaŋ. Cäŋ gaŋ a thar jäŋä bi nɛ marä kɔ thar yɛn gaŋ. Yɛn kɔn gaŋ a thär janä. Bi nɛ manɛ kɔ bi nɛ kɛ kum. Ci juak kiɛn bi jɔɔc kɔ juak muɔɔr ɣöö dee nɛn ɛ wur jäŋä dee kua cio muɔɔr ɛ bä käp ɛ wur jäŋä nɛ kä käp ɛ nyi muɔɔr kä käp ɛ cieku ci nɛ bi nhɔk kɔn ɛ dɛɛnä. Kɔn ɛ ŋuan tia piny cakɔ bi nhɔk. Cakɔ bi nhɔk. Cakɔ bi nhɔk. Yɛn ni kɔla gaŋ a thar jäŋä ni no̱o̱ŋ ɣöö ba gat a käth gua̱n ciɛ wun ɛ cɛ thar gua̱n yɛc. Kä Baibol. Okay, I'm coming. I'm coming. Ɛ wä cɛ thar jäŋ cɛ, ɛ wä cɛ thar gua̱n cɛ guic. Cu gua̱n a käth. From today diw nhɔn ba thar muɔr guiy ja̱ŋ kɛ thar guur kɛ thar nyi muɔr kɛ diw nhɔn kɛ. Ku thar jäŋ lɛ gaŋ. Ci nɛ bi nhɔ kɔn ɛ dɛ̈ɛ̈n cakɔ bi nhɔ. Kɛ Gatdet Thuan cakɔ bi nhɔ. Elizabeth Low cakɔ bi nhɔ. Bruce because cakɔ bi nhɔ. Zol cakɔ bi nhɔ. Cakɔ bi nhɔ. Nya buay lo̱k cakɔ canɛ dee mi nhɔ kɔn ɛ banɛ manɛ kɔn kɛ guanɛ kɔn bakɛ guiy ja̱ŋ canɛ jɛ bi nhɔ. Turuk canɛ jɛ bi nhɔ. Kɛ ɣöö ŋa̱c a li̱th ɛ lo̱k. Cɛ idɛ mi nhök wun ɛnɛ. Ɛ ba manɛ kɔn ɛ ba kɛ guic ɛ kä ŋa̱c wur yɔal ɛ Gatdet rɛ̈ Thuan cɛ idɛ mi nhök wun ɛnɛ ba manɛ kɔn ɛ guic kɛ nyɛ ruac. Kä Europe ca dɛ mi nhök wun ɛnɛ ɛ ba man kɔn kɛ ba gaat kɔn kɛ ba nyiee kɔn ɛ ba kɛ wä ka̱n ni ja̱a̱ŋ ca dɛ mi nhök. Ci nɛ bi nhɔk kɛn ɛ dɛ̈ɛ̈n. Kä ca bi nhɔk kɛn gat diaal ni diaal ca ŋä bɛ guic ti nɛ ti 300 ti ŋa̱c jɛ ca dɛ mi nhök kɛn wun ɛnɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r bi naan bi ja̱ŋ wä ja̱l thi̱n. Kuël ɣä go̱r ɛ män nath. Kuël ɣä go̱r ni nyieen nath. Kuël ɣä go̱r ɛ gua̱n ɛ nath nä ɛ gua̱n nath. Ci mi ca lar bakɛ nä ma detkiɛn ma palianäkiɛn. Ci dee dee ma nhök. Nɛnɛ Lol Gatkuɔth wä pal. I̱ nya nath kulɛ wä nɛ, ɛŋɛ Dɛn Tɔaŋ cɛ wee nɛnɛ, ɛŋɛ ca ŋä pal ɛ Dɛn Tɔaŋ. Ca wee nɛnɛ ta̱a̱kɛ ciɛrkä, mi kua̱män kua̱kɛ juɔr thi̱n. Ɛ jɛn ɛ ken a ben kä dirɛ dämɛ. Kä thärmani däkɛ wee ca ŋä cɔl a buɔth dirɛ. A cieŋ ŋa mi ba naŋ, mi ba wä kam ja̱ŋ, mi ba wä lom a ja̱ŋ, a cieŋ ŋa mi dee nhɔn, ŋa mi bi ciek nhɔn nya nath yɔ̱ŋ. Kuɛ ji̱n ciek mi wi̱i̱ nhɔ ba naŋ nya nath yɔ̱ŋ. Ciek mi wi̱i̱ nhɔ ba naŋ nya nath yɔ̱ŋ, wɛ nya nath yɔ̱ŋ guil. Ŋäcni ɛ tɔ̱ kɛ ja̱ŋ nɔ. Ŋäcni ci wi̱i̱ a lom a ja̱ŋ nɔ. Ciek mi wi̱i̱ nɛn cɛ wä dhɔr nya nath yɔ̱ŋ kɛ ja̱l kɛ nya nath yɔ̱ŋ ca lom a ja̱ŋ yɛ thuɔ̱ny ciek. Cuth ni wi̱c bi thi̱n ji̱n wur ɛmɔ. Lar ji̱ gar manɛ walɛ mɛ. Cuth ni wi̱c ji̱ thi̱n ciek. Ciek mi nɛ jɛl kɛ nya na yɔ̱ŋ ciek wu. Cɛ na nyɛ, cɛ nya na yɔ̱ŋ nɛ nya yɔ̱ŋ mal. Cuth ni wi̱c ji̱ thi̱n ca lom a ja̱ŋ. Kä ci tekɛ ɣet kɛ ɣöö nɛ no̱o̱ŋdɛ bɛ no̱o̱ŋdɛ ɣet kɛ jɛ kɛ no̱o̱ŋ nɛ ja̱ bi̱i̱ kɛ jɛ kɛ rɛ ciek wu. Ciek wu bɛ no̱o̱ŋdɛ ɣet kɛ ja̱ŋ. Wɛ no̱o̱ŋdɛ ɣet kɛ ja̱ŋ. Gar maar bi li̱w kä run ku thuɔ̱k. Ɛ jɛ lar ji̱ gɔaa. Ciek wu puɔ̱nydɛ mɛ wee jal kɛɛl kɛ nya na yɔ̱ŋ ci duth kä ɣet. Ci duth kä HIV, cu na nyɔk ber ŋän dee puɔl puɔ̱nydä. Ci duth kä HIV, ci kä mɔ jal kä nya na yɔ̱ŋ, ci duth kä HIV, gar ma lar ji̱ kä nyi maar. Mi wi̱rɛ jak kä bi jal kä nya na yɔ̱ŋ, ci duth kä HIV, kä wä wäthir. Ko ca ku jak wä wäthir, ko tekɛ ɣet. Ko bɛ na, bɛ nyier ku la nɔŋ ja̱a̱ŋ ti kɔn tekɛ ɣet. A jɛ ɛnɔ, bɛ ja̱a̱ŋ, bɛ na wä la dɔp kɛ ɣet. Bi nuɔ̱ɔ̱rä bi ku wä mi li̱wkɛ ko̱r, kä nakä kɛ ɣet wänɛ mɛ. Cɛ bi gɔaa yɛn ɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ mänkun, gaŋ ɛ mänkun, ɛ gɔaa kä gaŋ ɛ nyiekun. Kä nya na yɔ̱ŋ, gaŋ ɛ nyiekun, kä nya na yɔ̱ŋ. Ko video rɛ bɛ play cäŋ kɛl. Cɛ lar ŋän nya na yɔ̱ŋ cɛ jiɛ gaatkä. Cɛ liŋ yɛn i̱ diaal. Gaatkä bäkɛ guɛl ciɛ tiɛ, bäkɛ guɛl ciɛ tiɛ. Ɛ ram mi jiö ji̱ nɔ gaatkä bɛ guɛl ciɛ tiɛ. Mɔ dee kulɛ wee cieŋ kɛ jɛ mɔ ŋu cäŋ nyima. Cäŋ cä kuɛn nyima nya na yɔ̱ŋ cɛ dee ben ciɛn nya na yɔ̱ŋ. Cäŋ cä kuɛn kɛ nyima nya na yɔ̱ŋ cɛ dee ben ciɛn. Ni nyaadɛ mɛ cɛ kuɛn dee jiö ma thu jäl na dɔr. Ko nyaadɛ dɔ̱ŋ cɛ dee ciɛ jɛ nyaadɛ cɛ gat dee pual. Dee jiö jäl na dɔr, dee jiö ma thu jäl na dɔr cu bɛ ciɛn. Ko dee ŋa̱c bɛ nyaadɛ bɛ ciek bɛ naŋ ba ciek, bɛ ciek noŋ ja̱a̱ŋ cɛ dee nhɔ. Cu Lol Gatkuɔth palɛ Kuoth guädi nä, Kuoth guändɔɔŋ, muinɛ, ŋä jay ni than mi te dhun, yɛn wär diɛŋ jɛ gɔaa, than kiɛɛr ɛn than mi te dhun, duɔth kiɛɛr na la te dhun ni gɔw, Kuoth guädi rew dhun kiɛɛr, jani dhun kiɛɛr, kä bi te kɛnɛ, pal ni dhun. Ɛn Lol Gatkuɔth pal ni dhun, Kuoth dhun bä, dhun ti kä bä, kɛ ci pɛn piny, duɔth kiɛɛr jɛ ci pɛn piny. Ŋäc ciany ɛ diaper kiɛɛr ɛ ciaŋ. Wa pampers kiɛɛr wa ɛ cieny. Kuoth guädi ni jak kiɛɛr bɛ ŋä nhɔk bä pampers la ciany. Ɛ yɛn ŋä jak kä ɣöö bä thar la wa la bä di thar la kiɛɛr bä. Ɛn tɔt kɛ ni palä kɛ. Ɛ ji̱n wur diw palä kɛ dɔtɔ. Cäŋ ca ŋä naŋ blue house. Cäŋ ca wä lɛl bä. Jɛn a jɛ wä jɔy bi ca nɛn rɛy ban thuloni wä ca ŋä lɛl ɛ jiɛk. Kä mëë a ŋä koro. Mëë a ŋä ruɔ̱ny jɛn a kɔn ɛ cieŋ dämaar kä mɛr kɛmɛ. Kɔn ɛ bä dämaar cieŋ bä kɔ kɛ yio̱w ti a ruɔ̱n ɛ ŋä. Dee yi ruɔ̱k kɛ yio̱w. Nɛ mi la ruac ɛ wur yual ɛ ruɛy Gatkuɔth kɛ yio̱w ti a ruɔ̱n däman. Ɛn dee mɛ ni ruɔ̱k ɛn dämaar cɛ yio̱w cakɛ dee cam yio̱w tɔ. Kɛ dee muɔr mi a ruɔ̱k kɛ rual kɛ kɔn nuɔr la tɛkɛ kɔɔr. Kä nuɔr tɛkɛ kɔɔr kɛ wur mi a ka̱n tɛkɛ kɔɔr. Wur mi a ka̱n tɛkɛ kɔɔr. Kä kɔn nɛ wal. Kä kɔn kɔn nuɔrä kɔn ji̱ pa̱n gak tɛkɛ kɔɔr ca yio̱w kɛ dee mɛr cam. Yio̱w Lol Gatkuɔth cakɛ dee mɛr cam kɛ dee kɛ tɛkɛ kɔɔr. Kɛ raan ɛ wun ɛnɛ wur ɛ wun ca i̱ tɔ̱ i̱ kua ji̱ lɛ bä ruɔ. Cɛ dee mɛ tuɔɔk kɛ ŋäŋ ɛn dee tɔ̱a̱ŋ ca i̱ dee mɛ cä bɛ wun dee yio̱w kɛ cam cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ni nyaatɛ mɛ cɛ wä tɔy kɛ wur cɛ ŋu nɔŋ yio̱w dɛŋ dee jiɔ nyaatɛ cam nyin ku kɛ nyin pua̱nydu cam kɛ cakɛ go̱o̱r yio̱w tɔ. Lakin mɛ cɛ mi cɔwdɛ kulɛ ben ŋɛ bɛ jiɔ gua̱n di̱t kɛn ti̱t bi ma thiu dee ka̱n ko̱ ŋa̱c jɛ cɛ nyaatɛ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ ɣöö tɛk kɛl ni nyaatɛ. Lakin lɔrä nɛnɛ ɣöö dee raan naŋ kä bula kua wulɛ ɣöö ruɔkɛ wur yɛ ciek. Ruɔkɛ wur yɛ ciek nɔnɔ jɛ dee nhɔni jɛ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Dee nhɔni jɛ ɣöö ruɔkɛ wur yɛ ciek. Cɛ kɛ ji̱ lo̱o̱l cɛ kɛ la bi wur ruac nhiam na mëë pal nhiam nath. Te wur jäŋ jɔwdu ma dɔal kɛ ji̱ kɛn ja̱ŋ nan kɔ dɔl ni ciek. Kɔ ja̱ŋ mi pal a Kuoth guɔ di̱t nɛ. South Sudan ɛmɛ kɔn te dee pac mi gör ni jɛ. Kumɛ Kiir ba dee gaŋ kä wa mi luɔm kɛ ji̱ thi̱n kumɛ mi luɔm kɛ ni wuni thi̱n dee gaŋ ɛn. Kumɛ kanɛ wuni thi̱n dee gaŋ. Kumɛ ruɔk kɛ ni wuni thi̱n dee gaŋ. Cɛ dee gaŋ. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ bä jiɔni yɛ kɔn. Cuɔm ni rɔ̱dan ko̱r jathin ko̱r wee wä nhiam. Cu ti kɔn ya ruɔk kä Jubɛ ti ruɔk kɛ position ni cuɔrɛ wä thin. Ko̱r ti kɔn ruɔk kɛ position la kan kɛ ran ba ruɔk kɛ position ni Kiir. Ko Kiir mi ca bɛ jiɔ a ruɔk ni ɛn duɔɔr ɛn rath kä ti kɔn la bi rath ti ti kɔn niɛn ni. Mɛ yɛ jiɔ duɔɔr ɛn gat Kuɔth ni lo̱l duɔɔr cɛ kueŋ duel thiaŋ. Jɛn mi rɔɔdɛ jɛn ŋut puɔ̱nydɛ bɛ ca dee moc kɛ position mi duel ti. Bɛ dee kulɛ ruut ni ti ni yieth ti thiaŋ ti yieth ni jɛ. Ɛn rɛ ba moc. Kä nyan na yɔ̱ŋ ɛn duɔɔr ɛ juey yɛ dan cɔal HIV. Cɛ tuɔm puɔ̱nydɛ cɛ wä jɛ cɛ tɔy kɛ jɛ cɛ tuɔm HIV nan. Kä tɛkɛ män la no̱o̱ŋ ti kual mi HIV ko ban wär na. Ciɛ dee moc position dee kul na no̱o̱ŋ nyɛn wär in ŋuan dee kul a ba bä lɛl ɛ ciaŋ ba moc kɛ position. Ɛ jɛn position nan tɔ. Ko position ti Jubɛ yikɛ dee mɛr jiäk ki duɔl lɛl ki nuɔr na. Palɛ nɔ ko̱r ɛmɛ tɛkɛ däk diɛn. A jɛn dee lar yieen nɔnɔ tɔtɔ tɔtɔ wa nöŋ rɔ tɔ kɔn ɛ dee an a tɛn ɛ rathin ba duɔth ni kɛ yom in kɛ wa̱i̱ ni mi län ni thin. Ma jɛ mi ni duɔth ni yom in kɛ wa̱i̱ ni. Amäni cieŋ ci gaat nɛɛnɛ ca kɛ juɔc in ja̱a̱ŋ ɔ bi nɛn ti kɔn in ca lɛ ɛn ti kɔn in ca ruɔ bi nɛn ba kulɛ wä nyɔk rul ko raan mi ca ya wur mi ca wur cɛ thiŋu. Ko lol ma ta pay thilɛ gar mi tɔt ko wur mi cɛ tɔy kɛ wur mi ca tɔy wur ca lɛ nyɔ dap. Ko lol pay thilɛ gar tɔt bi nyɔ jɛ ni mi kuɛ pay la kuɛ thim tɔt mi an nyɔ dap ga dial yi ti thim tɔt an nyɔ dap ɛ lol. Diɛ wä jɛ ko diɛ wä jɛ ko de ko wur mi a ŋar ŋar cɛ la dap ɛ. So sorry gar man ni lol gar kuɔth, I'm sorry. Kɛ ɣöö ca i̱ jakä ja̱a̱ŋ ca i̱ jakä raandiɛn ɛ kɛn thil ram dee gak kɛ ji̱. Ɛmi yi choose kɔnɛ kɛ America mɛ gɛy kua choose. Ɛn ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c kɛ wun kua choose lakin ji̱n mëëdan ŋäcni nɔ mëëdan lɛr kɛ kɛ ji̱ ko̱r. Kɔn mëë guɛc kɔ jɛ ŋa̱c kɔn ɔ ka̱p kɛ ji̱ piny kɛ ko̱r kɛ wur mëë a ka̱p piny ku tɛkɛ kɔr bä lakin mëë a ka̱p piny kɛ ko̱r. Ɛ jɛn kuɔ kualɛ nyieny ca lo̱l ca lo̱l ca dee ka̱p piny kɛ ko̱r lo̱l gat kuɔth ca dee ka̱p piny kɛ lo̱l gat kuɔth inan tɛl ca Ja̱ŋ jɛ kɔŋ wi̱i̱ latdu gat kuɔth, lo̱l gat kuɔth. Ja̱ŋ jɛ kɔŋ wi̱i̱ latdu, wi̱i̱ ri bär bär kɛ ji̱ kɛ latdu min di̱i̱t nan cɛ kɔŋ wi̱i̱ ni jɛ. Kä lo̱l ci ni nhɔk ruac mɔ. Nɛ kɔn jiäk lɔc nɛ nɛ lɔŋ lo̱l. Du yɛ jakä ciek ciek nyan a dee lɔc ala tɛɛth. Yɛ jakä ciek ciek nyan a dee lɔc ala tɛɛth. Lakin kɔ ji̱n wur ma ci nɛ puɔl ma. Ba kulɛ jal rɛy nath di. Kɔn wun wär ba jal rɛy nath di. So a jɛn dee la̱r ji̱ nɔnɔ. Yɛn nɛy ti kɔn ti ŋa̱c ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ruɔk kɛ wun kä Jubɛ tiɛɛr rɔ̱dun. Ciɛ kɛn wun diaal kä Jubɛ diaal rɔ. Lakin lo̱l ca rɔ kɛ ŋa̱c ni jɛ kɔn diaal ciɛ bɛ la̱r kɔn kɛ mɛr kɛ mɛ. A jɛn piɛ bi jiɔn a wala ŋän mɛ dan mɛ ca ŋä ko käp mi ba wal kap nuɔrɛ ca ŋä math kɛ cu ya math kɛ cu di kä ca kɛ kueŋ. Kɔk kä dumi nan ɛn tin jiet yal ca i̱ kulɛ math cu di. Di na mɛn ɛ aŋä math kɛ cu ji̱n liŋ nɛ ji̱n kui̱ nɛ na la dɔl ri nɛ mäth ji̱n kui̱ nɛ. Ŋa̱c kɔ yɛ kɔn diaal ɛ ɣöö nɛ ca ji̱ riap ŋäc nɛ yɛ ci nɛ kui̱. Lakin lo̱k ni lo̱k jiäk lɔc nɛn ko wä dee dämaara wur mi bäär mi yɛn a wur mi dho̱o̱mi na dee nhiar piny ɛ wun ja̱a̱n ɛ kua yɛ lɛl jiäk ci nɛ nhɔk lo̱l. Mä däpäl jiäk lɔc nɛn cɛ nhɔk mi lat jɛ mɛ mi jiäk cɛ mi gɔaa. Ɛn ɣöö la̱rkɛ jɛ nuɔɔri kɛ ba ŋa̱c nuɔɔri bä te thɔŋ ɛ wun nɛ mi wi̱i̱ raan nɛn ca ruɔɔr ram mi wa cɔl a wudhir. Kä ma nyal te puɔ̱nynɛ kɛ jay bi kuël ɛ go̱n bɛ nyier nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ɛ wudhir ciɛ bɛ män kulɛ moc kɛ jay bi ciɛ yɛn män kɔl a wiakä nyan a yɔ̱ŋ tiɛɛr rɔɔdun. Ciek ku moc nyan a yɔ̱ŋ cu tɔ̱ɔ̱c jɛ. Ɛŋ nyi ma nyan a yɔ̱ŋ mɛ ciek ku cu tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ mi cɛ wä dhɔr nyan a mi wä niɛn thi̱n cu rɔ nyɔk tɔ̱ɔ̱c jɛ. Wä kuël ciek diɛn nɛ ciek ku bi wä dhɔr nyan a yɔ̱ŋ. Cu ni nyiman ni nyiman ni nyiman mɛ cɛ ben mɛ cɛ wä niɛn jɔɔr dhɔr nya nath. Cu jɛ nyɔk ɛ ŋa̱th. Cu tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ gat maar cu rɔ muc kɛ juey. Kɛn thi̱n män wärä cakɛ luäŋ di dier nyɔk kuet. Cɔl jɛ man gan jɛ la ni niɛn cɔl jɛ man gan cɛ duth kä ja̱a̱ŋ bi jɔ man gan. A bi mal kuɔth bɛ tëë kɛɛl gat riɛɛr a bi mal kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Ba lɛ bi jiɛ yɔɔn wal te information ti bä nyɔk ko̱l a bä rɛ nyɔk bä raar wal te information ti bä nyɔk ko̱l lɛk liɛpɛ ŋa. Mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl.